ada di antara mereka tatkala mengaji Al-Qur'an dibatalkan Al-Qur'annya kenapa mohon maaf Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala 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 tidak beriman, dan kepada orang-orang yang beriman, dan kepada orang dan kepada kami haturkan kepada Kiai Haji Zainal Abidin dan Kiai Haji orang MH Alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala pertemukan kami dan keadaan sehat wal yang dan kita doakan juga Almarhum beriman, al mangfurlah Kiai Haji Imam Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala Bahagiakan beliau di kubur Allah terangi kuburan beliau Dengan amal-amal yang telah beliau lakukan Bahkan juga berkat salawat malam hari ini InsyaAllah Allah tambahkan keluasan Maqam di kuburan beliau Amin Ya Rabbal Alamin Terutama kita mengharapkan barakah Dari masyaih-masyaih yang telah dihauli Sangat beruntung Al-Ustaz Hasib Masyata teman-teman panitia malam hari ini Kedatangan para kiai-kiai, yang tentunya langkah-langkah kaki beliau semua akan menjadi tambahan barokah untuk kita, rumah kita, bahkan tempat yang kita tempati pada saat ini. Dalam suatu kisah, jangankan tempat butir itu, loh, butir ataupun satu butir beras, nanti di akhirat itu berlomba-lomba. Saat kala dia dikonsumsi oleh orang yang soleh, dia berbangga pada Allah. Alhamdulillah yang mengkonsumsi aku adalah orang yang baik. Namun sebaliknya yang mengkonsumsi orang yang tidak baik, dia merengek dan dia akan menuntut di hadapan Allah SWT Semua, semua yang ada dalam bumi nam kehidupan nyata ini akan menjadi saksi kelak di akhirat dan mereka bangga tatkala didatangi oleh orang-orang yang soleh dan mereka sedih tatkala dihampiri atau dihinggapi atau bahkan dikonsumsi oleh orang-orang yang toleh sebalik kebalikan soleh itu toleh <tuh -tuh> Na'udzubillahi min Alhamdulillah aparatur pemerintah sipil TNI ataupun polri secara singkat Anak kita tidak ingin Habib Toha ini tidak perlu Toha Al-Jufri saya setiap malam besok lagi ada jadwal malam Kamis malam besok malam apa malam Rabu malam Kamis ada jadwal lagi kemudian malam Jumat begitu pula malam Sabtu begitu pula malam Ahad insyaallah bersama Ustaz Abdul Somad Ustadz Abdul Somad, turun Guru Abdul Somad, insya Allah akan datang di Pontianak bersama Ashura Butohur di kediaman atau di halaman Keraton Kadriah Pontianak berserta Sultan Milvin Al Gadri. Katanya juga ada acara di sini di siangnya. Saya nggak tahu di mana. Yang jelas ada jadwal di sini. Saya juga diundang tapi kebetulan saya nggak bisa hadir. Hadirnya di malam Ahadnya. Kemudian di malam Salasa Mudah-mudahan tidak ada halangan dan rintangan berkumpul para masyair di antaranya insya Allah Gus Baha yang semuanya kita tahu. Mudah-mudahan sekali lagi tidak ada pengunduran jadwal atau pembatalan jadwal karena beliau ini jadwalnya sangat padat sekali dan sulit untuk mendapatkan jadwalnya. Insya Allah juga bersama Al Fagir, Salawat Kubro bersama Syarabut Tohur juga malam Selasa di depan atau halaman kantor PCNU Kuburaya insya Allah sehingga malam hari hari ini kita bersama Ki Usul biasanya kan saya disimak tuh sholawatan malam hari ini saya nikmat menyimak sholawatan nikmat ya nikmat nikmat banget menyimak sholawatan itu terus cari para hadirin tatkala kita mendengarkan sholawatan jangan hanya menyimak dan mengikuti tapi cari ketenangan batin cari sambungkan batinmu sinyalmu kuatkan luaskan sambungkan pada Allah melalui kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayangkan di situ ada kalimat saya tuh kurang tahu kosidah sebenarnya. Tadi ada kalimat-kalimat di situ yang luar biasa. Subhana man dzikruhu izun lidzakirihi fahuwal jalisu lahu Allahu Allahu. Subhanallah. Subhana man dzikruhu izun lidzakirihi. Maha suci Allah Subhanahu wa taala yang tak kala berzikir padanya atau menyebut asma'nya, mengingatnya izun lidzakirihi akan menjadi kebanggaan bagi yang menyebut dan mengingatnya. Siapa dia? Fahwal jali sulahu, yaitu Allah akan menjadi teman duduknya. Bagi siapa? Lidakir. Bagi orang yang menyebutnya. Siapa ini gerangan? Allahu Allah, yaitu Allah Jalla Jalalu wa Taala da Diambil daripada firman Allah dalam hadis kursi anak. Ma'aman Zakaroni, aku akan selalu bersama orang yang mengingat aku dan menyebut aku. Bayangkan kalau kau ingin diingat Allah maka kadar berapa kau mengingat Allah. Ada seorang murid tanya sama Kiai-nya kiai, aku itu ingin tahu kapan ya aku diingat Allah. Kata kiai, tatkala engkau mengingat Allah maka Allah akan mengingat engkau. Tatkala engkau berzikir kepada Allah maka di situ Allah mengabsenmu. Maka daripada itu dari awal sampai akhir. Saya naik mar. saya tak kepengen naik nih. Cuman ya sama Ustaz Hasib disuruh naik saya saya kepengen di situ menyimak sama Habib Abu Bakar sama Habib Ali kemudian sama Habib Al Haddad Masya Allah sama Habib Saleh dan juga beliau Al Haddad juga dua Al Haddad di sini Habib kita ini luar biasa saya ingin nyimak bersama teman-teman polisi teman-teman Polri teman-teman TNI tapi disuruh naik di sini Masya Allah ternyata lebih dekat suaranya luar biasa inilah orang yang bersolawat kalau cuman tausiah bagus luar biasa tausiah itu tapi dibarengkan dengan salawat, Masya Allah tambah api para hadirin tambah cakep dulu saya kenal sama beliau ini di zaman abang beliau almarhum al-mawfurlah kiai haji imam ya tatkala sekarang ini kenal beda para hadirin dulu memang cakep tapi sekarang tambah ganteng para hadirin tepuk tangan untuk beliau Masya Allah, Allah ala ala Muhammad. Beneran, beneran, beneran. Untung tak telanjuk lanjut, bahaya sih. Anak kuda, lampau telanjuk masalahnya. Yang kini kayak mak kayak La rahim, nah ilaha illallah. Masya Allah, beneran. Saya lihat dari tadi dulu, dua atau tiga tahun yang lalu di pondok pesantren beliau di Serdam, suaranya sudah bagus, tapi enggak sebagus seperti sekarang. Enggak, sekarang ini luar biasa, agak melengking gitu ya. enggak seperti Habib Syekh tapi seperti Az-Zahir para hadirin luar biasa selalu ala Nabi Muhammad Masya Allah mudah-mudahan beliau panjang usia sehat walafiyah ya izin abidin panjang usia sehat walafiyah ya itu mungkin yang bisa saya sampaikan cuman sebagai motivasi bagi antum semua kita ini jangan terkecohkan mungkin dari awal sampai akhir yang enggak pernah ikut selawatan pada bingung. Ngapain ya mereka betah? Tatkala kiai akan berhentikan lanjut, lanjut kok aneh. Padahal kita ini mungkin sebagiannya sudah mohon maaf ini ya dengan bahasa planetnya adalah to'ot, gitu kan? Lasake tongkeng, lasake punggung, lasake tengah gitu ya. Tapi kenapa kok mereka-mereka itu -mereka asyik? Jangan kagum para hadirin, jangan ragu dan jangan terharu biasa-biasa saja. Kenapa? Karena yang menciptakan kenikmatan dan ketenangan itu Allah Subhanahu wa taala. Allah Allah itu ada memberikan nikmat kepada hambanya itu ada ada orang yang hobi minum kopi manis. Ada orang yang terkala minum kopi manis itu belia dan cek pun Perancis. Enki, ada orang itu terkala minum kopi manis dia enggak enak di di dada enggak enak, di tenggorokan enggak enak, di lisan enggak enak, di rasa enggak enak. Namun juga sebaliknya ada orang yang senang tatkala minum kopi manis. Itu bukti bahwasanya Allah yang memberikan rasa. Dan ada kisah yang aneh dan sering saya sampaikan supaya kita ini enggak terlalu tercengang. Jo arah apa orang jo ngidung aki sampai du jam tolo jam tak keng anu. Arah apa coba lagi dengan hidang duten. Gitu kan? Enggak, Anda yang salah. Anda mendengarkan hal-hal yang maksiat enggak ada pahala jangankan Anda ikut solawatan, duduk saja menyimak saja memandang saja duduk saja antum dapat barokah antum dapat berkah masa iya ya Ustaz ya Allah bacalah baca insyaallah kiai-kiai gulu tak melek nak kiai-kiai tu dan tak salah napa boleh lah geng bukan gulu boleh coba kita yang sebaya dengan saya yang ilmunya mungkin setara dengan saya baca di akhir semua hampir semua kitab hadis menjelaskan ini apa kata dah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam pernah menjelaskan bahwasanya di akhir di akhir majlis-majlis seperti ini malaikat-malaikat diperintah oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk berkumpul dan mereka bersuruhan gumu mangfuran lakum Qad buddilat sayyiatukum hasanat Wa rufiat an darujat darajat wa buddilat angkum sayyiat sampai akhiril akhir hadis yang disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad SAW bangun kalian bubar kalian dosa-dosa kalian sudah terhapuskan amin Allahumma derajat kalian sudah diangkat oleh Allah amin Allahumma dan kejelekan kalian digantikan dengan kebaikan amin allahumma protes malaikat aduh pangeran mak bisa ajunan abar omper otabe mengobral pengampunan dan pengangkatan derajat sementara di antara mereka hadir majelis itu beragam dan beraneka daripada niat dan ketulusan hajat dan ketulusan niatnya ada yang hadir karena penasaran ada yang hadir karena ikhlas ada yang hadir karena nasib berkat gitu ya mungkin mungkin macam-macam tapi apa jawaban Allah Subhanahu wa ta'ala humul qaumul la yashqa bihim jalisuhum mereka adalah satu kaum yang tatkala aku istimewakan satu di antara mereka tak mungkin akan aku tutup mata daripada yang lain tak mungkin aku abaikan yang lain mun da cittung emolgi aki de bana Allah tak kira bing kok selain pas e abaikan ota beta ena karena sarang gusti Allah subhanahu wa taala alhamdulillah pokonglah po. long bolong panjenengan para adab di nalapan kulu dengan nengbib ngantok tinggal pun dengan tok ngantok yang penting duduk duduk sambil berdoa Alhamdulillah dua tiga jam antum dikiring oleh Allah subhanahu wa ta'ala duduk di halaman ini luar biasa sambungkan batinmu ingatkan suamimu yang mungkin pada saat ini kita enggak tahu di mana istrimu yang mungkin bagi iler pada saat ini mungkin anak sampian latih hidung aja hilang kita enggak tahu apa yang mereka lakukan lihatkan untuk mereka ya Allah anak dan gula ya Allah bagi pokok senang amun dan gula di anak alim maka tiki usul agar tiki zen agar tiki fulan habib fulan habib fulan aduh pasal senang ya Allah nyokon kekusi Allah subhanahu wa ta'ala dan enggak mustahil itu akan terjadi para hadirin Enggak hebat Anda tatkala memiliki usaha petani dan anak Anda juga menjadi petani. Tidak dikatakan hebat Anda tatkala menjadi pedagang dan kemudian Anda memiliki putra semua pedagang. Tapi hebat Anda tatkala Anda memiliki usaha tani tapi ada di antara mereka menjadi kiai. Shallu ala Nabi Muhammad. Anda yang akan terangkat derajatnya. Tanya tuh sama ustaz-ustaz yang mondok di Al Muntahi yang mundok di Madura sana banyak kan bapaknya ala kemotong makin neguk madrasah Bah pangalandu mangken negu Siapa itu yang mengangkat derajat Allah? Kenapa kok bisa? Karena berakit-rakit dahulu, berenang-renang ke tepian. Di masa pesantren mereka sudah bersakit-sakit dahulu, wajar kalau sekarang sudah boyong dan keluar dari pesantrennya untuk bersenang-senang sudah dimuliakan oleh Allah melalui kemuliaannya yang Allah kirimkan melalui masyarakat dan pecinta pecinta yang ada di dunia. Shallu ala Nabi Muhammad. 13 menit saya bicara lanjut atau lanjut terakhir ah nanti nanti sama Kiai ah nanti sama Kiai ada apa namanya itu nyalar apa namanya? nanggo ya nanggo dipersilahkan saya nggak kepengen kau malam ini saya kepengen menyimak saja saya kepengen menyimak kosidah daripada beliau ini luar biasa beneran pernah saya ingin menyimak nanti antum hadir aja di malam Sabtu atau malam Ahad hadir nanti malam Selasa juga Insya Allah tapi selama rute-rute beliau ada hadir bersama beliau saja ikuti rute-rute beliau sholawatan bersama beliau nikmati dan sambil berdoa nanti ya sumbang sumbang masjid yang menyumbang masjid Insya Allah masuk surga Amin Insyaallah Yang penting sholat, puasa, dijaga ya Insyaallah lah, babe, saya belum sholat babe. Ya mungkin sebab menyumbang masjid Antum akan sholat Antum akan ibadah Sumbang-sumbang masjid ya Dan jangan pelit-pelit Kita ini urusan ibadah sama Allah Jangan perhitungan sama Allah Sehingga Allah juga nggak perhitungan sama Antum Jangan perhitungan sama Allah subhanahu wa ta'ala Jangan Khusus yang masih punya orang tua Perbaiki hubunganmu dengan orang tuamu Perbaiki hubunganmu dengan keluargamu. Niscaya engkau ada, akan diperbaiki hubunganmu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai motivasi bagi kita yang hadir majlis, sering saya sampaikan, ada seorang santri boyong para hadirin, pamit dari gurunya, kiai. Saya itu sudah belajar di pesantren antum ini, di pesantren kiai beberapa tahun. Saya kepengen pulang. Saya kepengen pulang ini untuk motivasi anak-anak kita ini. anak-anak muda yang mungkin tercengang kenapa ya kok satu jam dua jam mereka itu tak gincegan gitu ya tak keluar sama sekali mereka nikmat sama sholawatan sama kiai lah yang memberi nikmat itu Allah nih contohnya akhirnya kata si kiai ya mudah-mudahan manfaat ilmunya nak akhirnya kata si santri ini kiai namun sebelum saya pulang saya kepengen ngabri kiai saya kepengen ngabulah ke ajunan saya kepingin mengabdikan diri sama antum beberapa hari dengan tujuan saya kepingin lahap barokah dan sebagai penutupan dosa-dosa selama di pesantren yang apa apa fadol diberikanlah tempat berserta teman-teman yang lain kata kiai ikuti saya setelah dia dua tiga hari sama ikut kiai masya Allah enggak mampu dia para hadirin enggak mampu kiai bangun tidur tahajud Serta tahajud yang ajar setelah ngajar dia di paginya sholat duha istirahat sejenak sudah ditunggu sama tamunya keundangan kemudian tohornya berjamaah lagi setelah itu baca wirid bersama santrinya kemudian ngajar lagi istirahat sejenak langsung ada tamunya pengajian sampai malam sampai pulang ke rumahnya jam 1 jam 3 sudah di pesantren lagi akhirnya di hari kedua dia pamit sama kiainya mohon maaf kiai mohon maaf nggak jadi saya satu minggu di sini kenapa cong iya kiai jangankan sampai satu minggu kayaknya di tiga hari bayi remok dan gula kiai tak mampu saya kiai lah kenapa nak iya kiai saya so, tak mampu ikutin jadwal antum kiai masya Allah dakwa ngaji dakwah ngaji dakwah tamu dakwah ngajar enggak ada yang lain enggak kepengen Facebookan loh kiai gitulah kira-kira walaupun dia enggak mungkin ngomong gitu sama kiai nya kan enggak kepengen chattingan lo kiai enggak kepengen nonton Facebook gitu atau nonton YouTube gitu ya nonton video gitu ya enggak kepengen akhirnya kata kiai ini anak enggak perlu dijawab nanti saya tak bawa jalan udah cong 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 nengeneng mbak necong neng, deki nak malam norok cengkok ya enak ya nanti malam ikut saya iya kiai setelah malam setelah surat isya kata kiai malam ini kita free dulu lah tamu besok aja undangan besok saja yuk kita jalan-jalan dia bawa mungkin ke pinyu gitu kalau di sini ke mampawa atau di pontianak gitu mungkin di siantan gitu ya dibawa jalan-jalan pak ketemu sama gerombongan orang yang hobi gitaran orang getaran ini ngumpul anak jalanan dia bikin grup anjal anak jalanan gitu ya ataupun grup apakah namanya lah terserah lah akhirnya kata sekiai congcong, cong tuh lihat tuh cong berapa orang tuh cong ya 10 orang kiai 12 orang kira-kira itu dari kapan cong waduh itu kiai biasanya dari dohor kiai sampai kapan ya sampai subuh nggak capek dia cong nggak capek kiai dia nikmat gitaran kiai Masya Allah yuk jalan lagi cong setelah jalan lagi kelompok yang kedua dia lagi kelompok yang kedua itu suami takut istri artinya pulang ke rumah enggak betah mik betah cik kira tobi wini akhirnya dia cari pos kamling padahal bukan tugas dia kenapa main gaple dia main remi dia ngumpul sama bapak-bapak yang senasib sama istrinya garang-garang semua Akhirnya ditanya sama Kiai, "Cong, itu apa, Cong?" "Itu bos kamling, Kiai." "Loh, itu ngapain mereka?" "Ya jaga, Kiai." "Memang ditugaskan segan semua?" "Enggak, Kiai, tapi mereka itu enak ngumpul di sini daripada ngumpul di rumah karena istrinya pada galak, Kiai." Gitu ya mungkin ini ya mungkin walhasil well, kata kiai semenjak kapan dia kadang dari isya kiai sampai kapan sampai subuh kiai nggak capek nggak capek gaplean enak kiai remian enak kiai atau permainan apa kiai ya enak kiai masya allah lompok yang ketiga lagi ini apa ini nak ini kiai kafe kiai nanti malam ada piala dunia misi main dengan siapa gitu ya saya enggak tahu saya enggak kurang hafal saya pemain bola yang jelas kelompok bola dalam apa piala dunia kiai oh dari kapan nih jadwalnya nanti jam satu malam kiai sampai kapan sampai subuh Masya Allah mereka ninggalkan keluarga padahal di rumahnya sudah ada TV enggak asik ya nonton di rumahnya enggak asik malah diomelin sama istrinya lebih baik nongkrong sama mereka ngumpul barang-barang enggak -barang. capek mereka enggak capek Kiai. asyik mereka nonton TV barang-barang nonton bola barang-barang Masya Allah ya sudah nak pulang nak sampai pulang di rumah tahu yang aku maksudkan jong enggak tahu kiai enggak tahu kiai maksud aku coba lihat kelompok pertama 12 jam mereka ngumpul nggak pernah capek kelompok yang kedua mungkin 6 jam 7 jam mereka ngumpul nggak merasa capek kelompok ketiga juga demikian alasanmu satu karena mereka asyik dan merasa nikmat saya mau tanya dulu sama engkau nak yang memberi nikmat kelompok pertama itu siapa nak Allah ya yang memberi nikmat kelompok kedua itu siapa nak Allah kiai yang memberi nikmat kelompok ketiga itu siapa nak Allah kiai apakah mustahil Allah memberikan nikmat kepada aku dan yang juga orang-orang yang lebih hebat daripada aku. Mereka nikmat tatkala sujud. Mereka nikmat tatkala selawat. Mereka nikmat tatkala mengaji Al-Qur'an, mereka nikmat tatkala berdakwah, mereka nikmat tatkala mengajar. Apakah mustahil hal itu terjadi, Kyai, Nak? Akhirnya kata si anak ini, enggak mustahil, kiai Begitulah, Nak. Aku kalau enggak ngajar sakit, Nak ada kan kiai-kiai terkala tiga hari enggak ngajar sakit dia bahkan ada kiai-kiai di Jawa itu terkala sakit dikumpulkan santri-santrinya suruh masuk ke ruangannya untuk mengajar diniatkan syifa diniatkan untuk menjadi obat ah, akhirnya kita memohon pada Allah kalau ada di antara mereka yang merasa nikmat dengan mobil barunya, rumah barunya, harta yang berlimpah luah itu hal yang biasa. Tapi kita ingin naik kelas, Ingin naik kelas Allah berikan nikmat kepada kita tatkala kita hadir pengajian, tatkala kita memandang wajah para habaib, mandang para kiai, memandang kaum sualihin dan berkumpul bersama mereka, tatkala kita mengaji Al-Qur'an Allah berikan kenikmatan. Tatkala Allah, kita hadir sholawatan Allah berikan kenikmatan dan ahlullah tatkala mereka itu bermunajat kepada Allah di malam hari. Mereka berteriak, "Ya Allah, in kana ahlud dunya amun kama adnatana am fi misri hadhil jalsatin mubaraka fa innahum la fi aishin tayyib aduh guste cek saking orang-orang se -orang cinta dunia kak disa guste aras aki nikmat dan fadana dan kule panaki nikmat sarang ajunan tatkala tahajjud dan azikir nang malam areh ongku ongku orang kak disa beden nang ke kehidupan se kehidupan se tayyib kehidupan se sae ya allah bayangkan seandainya ya rabb mereka-mereka yang bergelimangan harta merasakan kenikmatan sebagaimana kenikmatan yang aku rasakan pada saat ini tatkala aku tahajud dan bermunajat di malam hari maka sesungguhnya mereka berada dalam kehidupan yang enak ya Allah kehidupan yang nikmat ya Allah saking nikmatnya tatkala mereka bermunajat pada Allah Subhanahu wa taala ada di antara mereka tatkala mengaji Al-Qur'an dibatalkan Al-Qur'annya kenapa mohon maaf mohon maaf takut inzal para hadirin karena saking nikmatnya bermunajat pada Allah Subhanahu wa wa ta'ala ada di antara mereka tatkala tahajud bercepat-cepat tahajudnya terkala sudah meraih khusyuk sujud kepada Allah sudah merasa nikmat nikmatnya sudah nyambung ke otaknya sampai ke batinnya dan hampir menunduruh dari badannya dan mulai akan sembuh seakan-akan keluar spermanya baca dalam kitab salaf kok bisa ya Habib ya biasanya kita keluar sperma itu kok mohon maaf mohon maaf ini tatkala kumpul suami istri Habib yang lain jenis Habib kok bisa seperti itu antum enggak pernah baca kitab sih Tanya sama kiai. Tanya sama kiai, bagaimana mereka itu merasakan nikmatnya luar biasa? Tak contohkan satu saja. Kakeknya Sultan Habib Abdul Rahman, Al Habib Ahmad, Al Habib Hussein bin Ahmad Al Gadri namanya Habib Muhammad bin Hasan Jamalul Lail. Beliau itu pagi hari hatam Quran, di malam hari hatam Al Quran. Namun anehnya, terkala masuk bulan Ramadhan beliau enggak baca Al Quran kecuali di malam hari. Insya Allah Habib Abu Bakar juga nyambung kepada beliau. Kakek beliau ini Masya Allah Bagaimana ceritanya Beliau itu di siang hari Hatam Quran sekali Di malam hari Hatam Quran sekali Kecuali di bulan Ramadhan Dari mulai subuh Sampai maghrib Stop tidak membaca Al-Quran Disidang oleh istrinya Disidang oleh anak-anaknya Abah Ayah Bapak Habib Anak lihat antum ini aneh Abah ini merasa aneh bah kenapa Abah itu tidak tampil be tampil beda daripada yang lain nggak sama dengan yang lain orang lain biasanya itu nggak ngaji Al-Quran kecuali Ramadan tapi Abah malah mengurangi Al-Quran di bulan Ramadan ada apa Abah itu isi komah loh hatam pagi hatam malam kenapa di hari Ramadan Abah nggak ngaji Al-Quran akhirnya kata Abah duduk nak duduk nak Abah itu nak sudah Allah berikan kenikmatan tatkala membaca Al-Qur'an. Sungguh Abah sudah lupa dengan hal-hal yang fana tatkala mengaji Al-Qur'an. Air liur Abah sudah berubah manisnya seperti manis susu, seperti manisnya madu. Abah tidak pernah merasa haus tatkala membaca Al-Qur'an. Abah tidak pernah merasa dahaga tatkala membaca Al-Qur'an. Namun Abah enggak kepingin rasa itu muncul di bulan Ramadan sehingga Abah tidak merasa haus, tidak pernah merasa lapar dan letih karena nikmatnya Al-Qur'an yang Abah Rasakan sehingga Abah stop dari pagi sampai malam di bulan Ramadan, supaya Abah merasakan hausnya orang yang berpuasa, dahaganya orang yang berpuasa, laparnya orang yang berpuasa. Bayangkan para hadir, kok bisa Habib? Ya, bisa lah, bisa sangat bisa. Antum yang hobi rokok, pertama kali antum ngerokok, saya yakin antum batu. Saya juga pernah ngerokok, kok. Jangan bohong lah sama senasib kita. Ku tak ingin bergaya ada dengan pondungin tahu kau cak bencong ada lagi kan jujur saja walaupun nggak semua ya tapi saya juga seperti itu karena dulu dikatakan bencong kalau nggak ngerokok abah tuh perhatiin buhu buhu. tapi karena abit ku dulu tomanin nyamanun setiap setoman jadinya kalau rokok saja yang tadinya tidak enak karena kita biasa ala bisa karena biasa kita jadi kecanduan masalah Al Quran nggak sih Al Quran yang syifa. Menjadi obat bagi segala penyakit. Al-Quran munajat kepada Allah sebagai zat yang berbicara. Sebagai zat yang meluarkan ucapan. Nekmat pada Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itulah jangan heran. Jangan heran. Ini yang kita cari itu. Ini yang kita cari di majlis-majlis. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan bukan hanya khayalan. Bukan hanya ucapan. Tapi Allah praktik nyatakan untuk kita. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kalau bukan karena waktu saya akan lanjut. Tapi saya takut kening kan belet. Cukup yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat. 24 menit saya berbicara. Mohon maaf 26 menit saya berbicara. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Terima kasih atas segala perhatian. Kita ketemu lagi dalam keadaan sehat walafiah. InsyaAllah. Ya Allah yallah biha. Ya Allah biha. Ya Allah bihusnil, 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 bihusnil khatimah. Ya Allah biha. Ya Allah biha. Ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha. Ya Allah biha. Ya Allah bihusnil khatimah. Ya Rabb. بهذه الجماعة وبهذه المجموعة وبهذه المجلس يا رب اغفر ذنوبنا وزلاتنا وارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة اكتي جميع حاجاتنا اكتي جميع حاجاتنا وحاجاتهم ونياتنا ونياتهم يا رب العالمين دنيوية وأخروية حسا ومعنى ظاهرة وباطنة برجاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم أمين يا رب العالمين والله الموفق إلى الطريق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته